olen reisinud Jaapanis, Perus, Soomes, kus veel nüüd? Rootsi me varsti lähme ka. Keta Rootsi. Muidu tahaks Inglismaale ka minna. Egiptuses, Singapuris, Saaremaal, siis Austrias, Saksamaal, seal Santoliinil ja Bulgaarias. Ukraina ja Poola. Hästi soeb, väga palav, veel palavam kui siin Eestis. Väga hea, Meri! Seal oli hästi must liiv, sellepärast päik on juba ala soojendanud. Mille mallikad? Siinine. Kaks passeini, ei kolm. Päike paistab väga soojalt. Hästi, nagu taevas. Põnev on. Saab igale poole ja uusi asju saab teada ja saab näeb väga palju ja ujuda saab, kui on soe maa. Selle pärast, et saab puhata, ei pea kooli minema. Sest mulle meeldivad lennata. Mina tahaks lennata. Väga hästi kõik oli. No see pea väga tööd kogu aeg tegema ka.